Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai ’nduikeu zie 18 tingkum kum 2024, sumai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze Sri Lanka kedei gu President hangge kelâng hechi gaibe peu Indiaram kedei ge tebei ze tewwang de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Indiaram kedeime menai a Sri Lanka kedei gu President tew kahechibe peu kahedaube kakge Indiaram kedei menai Sri Lanka kedeime kakge mâ tau dibe ramme misongga ze hekikeu gai de lei ze cheu ze chirumak ze Sri Lanka kedei gu President tew kahechibe peu ne sa ze Sri Lanka kedeime hereu ze bamme hige Indiaram kedeime ne nga gai de lei ze du sa gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze pa Indiaram kedei tebei tewwangbe ge Prime Minister Shri Narendra Modi benai a Foreign Minister S Jaishankar du ze hedau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Prime Minister Shri Narendra Modi du du Sri Lanka kedeime tebei tewtat ra hangge kû gai de lei ze cheu ze chibe tebei tewtat ra hangge kû gaibe ze Prime Minister Shri Narendra Modi ne pe sam zai pa ne kû gaibe ze accept tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai Prime Minister Shri Narendra Modi ze Sri Lanka kedeime kelone ze tatdau dui lei ze kacheu de lei. France kedei Mayotte kacheube bam ge tingkum kum 100 lungki ge tingkai gui ’nchilangbe chunage wang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chibe France kedei Mayotte kacheube bam ge tingkai gui ’nchi kesang ze guiwangbe ge chuna rie kechangbe mina 1000 sone du kieme penui keringbe ze ’ngga gai ra hangge ’nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige lung ze bamme ramme ne sa ze parmanu bomb kedibe kikeu gai bibe gum ze chige tingkai ze chi kesang ze wang de lei ze kacheu de lei. Digital arrest tewbe lam ge NPCI, National Payment Corporation of Indiame ne advisory ze lupat gai ze chirumak ze digital arrest tewbe lam ge ze ’ntingchi ze bam ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. NPCI, National Payment Corporation of Indiame ne sa ze Indiaram kedei ge tingkum kum 1 lungki ge 120.3 crore sone du kie ze kechak rangkâng ze ziemmename gu digital arrest tew ze chu duai tew ’ndi de lei ze kacheu de lei. Nang chu ze penui ED metak tew lu, CBI metak tew lu, police inspector metak tew lu ze chu duai ze penui gu account ge kechak rangkâng lang gai ra hangge rang gai gu lei. Zai nang chu ze blackmail tew gu lei. Zai chibe penui kechak rangkâng lang ra rang gaibe luage nang kechak rangkâng ze lang mak ze phone cut tew lu ze number du ze block tew lu ze delete tew tuâ ra lei. Mak dizai nane nang chu ze blackmail tewbe ze kesang sing kau gum nang ne tewmau sang tewmau ’ndi kau gum ze ning chu ze chu duai gu lei. Chibe ziegene aigumbe digital arrest lam ge anui haimena ’ntingchi ra de lei. Zai chirumak ze chuna ting ge cyber fraud, cyber scam ramme ze du keka kesangbe ziegene anui me gu private ramme ze ’ntingchi ra de lei. Nang gu account book, nang gu Aadhaar card, PAN card ze ’ngkau kumi lapena ne nang gu leisi bambe leine documents leine nang kedakedaume ramme du ze share tew mak ra ze chirumak ze nang gu phone ge OTP wangbe ze du nang share tew mak ra lei kacheube haimena chimi ra de lei. Pelam zane chuna ting ge ze aigumbe ziemmename gu chu duai tew rabe kau ki kesang dibe ziegene anui haimena ’nting ze alert bam mak lei dizai nane nang gu account gene kechak rangkâng ga kezei makbe gene du ’ngga dau dui lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. TMC partyme ne du Congress partyme du ze ’ndaigum tew ze EVM du ze hack tew ra lau ze question tew ze kaneu de lei ze kacheu de lei. Anui haimena chi lau gu lei, ’ndamai ge du Jammu and Kashmir gu Chief Minister tew kahechibe peu Omar Abdullah kacheube peu ne du Congress partyme EVM du ze ’nnum tew mak ze sakeukeu sa hang hang bambe lam ge pa ne du dam gai kau de lei. Zai chunage TMC partyme ne du Congress partyme ’ndaigum ze EVM du ze hack tew ra lau ze question tew ze kaneu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze TMC partyme ne du sa ze Congress partyme dui ze ngampat lube bam gane hengi kedibe kangibe gum ze ngi lu ze aibe penui election kantabe dui lak tibe bam ge EVM du ze hack tew ’ndi lei aigum gum ze damdambe ze penui rasa ne kau lei. Zai penui ne ’nnum tew mak dizai nane election du ’nta ta lau ze Jammu and Kashmir gu Chief Minister tew kahechibe peu ne sa de lei. Chuna peting ketiebe gene Israel kedeime nai Philistine kedeime kakge keleu ze kebuk ze bamme kakge, damai tingnaimikpui ge Israel kedeime ne Gaza ge ze attack tew kakedai de lei ze kacheu de lei. Israel kedeime ne Gaza Patti ge ze airstrike tew kakedaibe gene mina hang 25me penui keringbe ze ngga gai kadai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Pakistan kedei ge du polio rodi teamme bau ne attack tewbe ge mina hangna penai keringbe ze ngga gai di de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge One Nation One Election hingde kai rabe lam ge ze, zimai tingnaimikpui ge Lok Sabha ge ze bill du ze pass tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai zimai suage damai gumbe ge aibe One Nation One Election hingde Indiaram kedei lui ge kai ra hangge bill du ze pass tew rabe kau da kane leus du opposition partyme bau ne lun mak zai penui ne hesui ze hezua mak pibe ziegene pass ze tew mak ta de lei. Kane leus du zimai ge pass ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Lok Sabha ge ze zai chige ze hesui hezua ze One Nation One Election hingde du ze luneibe kau ziemmena pelane hang 269me ne vote ze tuâ gai zai penui ne hezua makbe kau mina hang 198me ne vote ze anui â ne hezua mak lei ze tuâ gai de lei ze kacheu de lei. Zimai tingnaimikpui ge One Nation One Election hingde tew ra hangge bill pass tew gaibe ze tingna kunta 12 ze minute 10 hi ge bill du ze pass tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe pass tew gai lube chang ge ze hesui hezuame menai hezua makbe bambibe ziegene chige speaker tew ze bamme peu Om Birla ne electronic voting tew ra hangge rang gaibe ze chige vote tewbe ge ze hesui kahezuabe kau mina hang 269 ze hezua makbe kau mina hang 198 pat de lei ze kacheu de lei. Zai aibe One Nation One Election hingde ze Indiaram kedei lui ge bam di ze bam leus du wangkakedaibe tingkum kum 2034 riâ kechangbe du tew nsam lak ku re lei ze kacheu de lei. Kane leus du chuna centre ge government tei ze bamme ze aibe One Nation One Election hingde penui Indiaram kedei lui ge kai ra hangge penui gu manifesto election kantabe ting ge raukeu gai lube sai sui ze penui du tewpui ra hangge kie ze bam zai chirmak ze One Nation One Election hingde pass tew gaibe luage Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne du sapsu lu ze samsa gai ze aibe bill du ze teiwang ra mei teiwang mak ra mei ze kahekibe luage Prime Minister Shri Narendra Modi ne du aibe bill du zai aibe hingde ze JPCme du ze peileu ne yi lei ze rang gai kau de lei ze kacheu de lei. Zai aibe One Nation One Election hingde ze Indiaram kedei lui ge kai nsam gai dezaine i mei sia mei kacheube ze ningnui haimena comment section ge comment tew gai ra hangge kiam ze kai ze lamui lei. Pelam zane nui lei ze publicme hangkat chang lube sai sui ze nang du aibe One Nation One Election du ze hezua mei hezua mak mei kacheube ze nang gu right bambibe ziegene chi gai nei ze comment section ge comment tew gai ra hangge kiam gai de lei. Anui hezieme gu chunage second Zeme Olympics nta tat ze bambe ze namai nduikeu zie 18 mai ze nalangbe mai de lei. Zai namai ge ze gitpui ntabe nai a meba ne kantabe volleyball final ze nta gu lei ze kacheu de lei. Gitpui kantabe ge ze mende menai a Zeluki Townme bau nta gu lei ze cheu ze volleyball mpeumime gu ge ze Mbaupung gu benai a Pilet ki nta gu lei ze kacheu de lei. Zai volleyball mpuimime gu ge ze Nsuang benai a Perenme bau nta gu lei ze sa lei. Zai naikum tingkum kum 2024 second Zeme Olympics kantabe final ge ze chauram kulome ne dui zai ngam ra ge ningnui nnum gai mei kacheube ze comment section ge comment tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Namai nduikeu zie 18 tingkum kum 2024 summai tingchu gu Zeme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nai nsangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei. Zai subscribe tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei.